Miya TYPC ni je program wngmani, omo TYPC ni je program, omo chwngni Central Committee kebo saimaya, omo Ananto Debbarma, hingke Daniel, hingke kai tai Montu Koloi, borok khoroktham se mono siddhanto nawi khlaio, hingke kai omo tai baki rok saimaya, olo khai borokno saka, hingke bibono borok ano saka je mwtwi mwtwi wngkha hinwi. Hingke ang saka jodi bong thani memorandum rina hingke to chwng Chief Minister no agi koktun rikha. Hingke abono to kunu respond kwrwi, tabuk reply kwrwi. Khe chwng to bo bai chini somosya no twi chini case rok je tabuk wngwi tongmani chini demand no twi kok sana bagwi to chwng bono kok bwlai rikha. Hingke reply si riya. Hingke tabuk nirbachon ni bwskango hothat khlaiwi memorandum rinani bagwi kaisa program aswk kotorma tangwi khaikla. Ang je khnamani miyani je program o hingke kai 20 lokho taka rang rikha hinwi. Hingke tabuk Ananto Debbarma hingke songni bukhuktwi ba buini bukhuktwi khnao 12 lakh se mano hinwi. Kintu ang ani kaisa sutro twi ang saimankha 20 lokho borokno rijak kha hinwi. Ang khunju khnao, tobe ang proof khai manglak, tobe ang khnamani kok se abo norokno sai khna rwo. Hingke abono ang jara kiphilwi phainai takhuk bukhuk songno ang sana naio, miyani je program o maximum borokno borok returnees ya, borok parani borok, borokno package rinai, norokno amtwi bibono scheme ni chubachu rijaknai hinwi tubjago, aro returnees rok maximum no kwrwi, ebong chini TYPC ni bo central committee ni maximum borokno miya aro phaiya. Hingke koyek jona borok phaikha, borokno bo aro jur khai asugri tonijakha. Amtwi hinwi ang miya khobor makha, hingke kai tabuk kok wngkha je chini TYPC no chwngno swkangnani bagwi onek kosto. Ani se swkang ang jail ni yokya swng swkang, kintu TYPC ba jotto mothano, 48 ta mothano kebo ek khailai maya kho. Nini Montu Koloi bo maya kho, nini Ananto Debbarma, Daniel song maya kho. Borok aphuru tamo hin Joint Action Committee, omuk committee khawi Tiprasa rokno scheme rinani hinwi bibhinno jagao rang borok thumwi chakha. Hingke abo tabuk kwbangma buri buri omtwi kami amchaio tabuk tongo, bongni against o omtwi allegation tongo. Hingke omono twibo chini TYPC o salaikha. Sobse kaisa kok wngkha Ananto Debbarma bo TYPC ni president. Hingke bo bini bihik bwsa tongo. Hai phano bo tei khoroksa bwrwino tubui toni phai Phola Kwthar hinwi. Bo bai bono babu hinwi bo room kaisa o tongo quarter o, bo bai no thuo chao amtwi khai tongo. Hingke omono twi TYPC ni central committee ni meeting o kwbangma no kok salaijakha. Bono obono niko yakar di, ako di hinwi. Bo o bwrwino bibono meeting o bo Tripura haste o twi beraikha bo bini bachwi omuk somuk hinwi. Hingke omono chini wngkoni mothani bisingo kwbangma borokno omono gosinani naiye accept khaiya, bono yakar di, uko di hinwi saka, wngkoliya. Aboni pore hingke kheno bo tamo khaikha, o te TYPC no bo swkangnani bagwi bo bising bising kha khai oro nini jugajug khaikha tabukni hasteni minister rok bai, aboni bagwino bo omono miyani program khaikha. Guys, ang kha khlaio miyani je program o maximum no ang video footage bo naikha, hingke ani personal borok rohorwi bo aro miya photo tisa twlangkha, norok nije jara media norok bo nasigwi naidi, aro chini returnees to tong, bura rukutu kanjak, ekdom bwkhanai kuphur rok, hingke bwrwi rok to chini songothono bwswk bang ba je bwrwi rok phano abo chiniya. Hingke kaisa rajnoitik motha obono ukolok twi dagarwi bongni borokni rwui miyani program no borok khlaikha. Jodi deputation hino hingke to nini secretariat o thana nango, minister ni office o thana nango, tangwi Porkaiso Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni bwskango ba jonosabha hai khaiwi tabuk bono memorandum yapharna ba. Hingke omono proshno tongwi thangkha ta. Tabuk norok to sai mankha borok rang ni bisingtwi ni bisingtwi abo jori confirm wngwi tongkha hwnkhe. Tabuk nokni je motha, kuchuk mothani phasingtwi borokno tamo action nanai de na naya da tamo bo wngnai? Tai chwng abo tabuk obono chwng uansuklai tongnai, chwng tabuk to election ni period, election ni period to chwng tabuk kun khaya, election ni paimani loge loge no chwng kaisa wngkha chini committee jotono achuklainai. Achugwi chwng emnino bono to chwng wngkha no, wngkha mothani wngkha nai hinwi tikhlainai tongo. Hingkha kai chwng tabuk chini TYPC no chwng abo ekta, abo to political party ya bwle, TYPC to non political party. Hingkhe mo to political wngkha bo field o nokhor si maya. Tini Ananto Debbarma bo ekjon master. Bo to ground o field o bo bason di maya. Ekta wngkha bo ra political wngkha bo. Hingkhe tini Montu Koloi bo headmaster, bo bo ground o nokhorwi speech ri maya. Hingkhe kai bo borok tini rikha, sabni phan twi rikha, norok nije bo buji khana. Hingkhe tabuk chwng naio je agami dino chwng bolongni borok rokno jara returnees rokno 48 ta mothano thansa khlaikha, tabuk chikon chikon ancholik dol rokno bo thansa khlaiwi chwng agami dino kaisa Tripura haste kwrak kaisa chwng kaisa regional party khlainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Hingkhe abo election paimani loge loge no chwng chini o process paiwi chwng wngkha kaisa wngkha convention ni madhyome chwng abono ghosona khlainani hinwi chwng tabuk kok chaplai tonglaikha ta.